Me acuerdo cuando le pregunté a mi mamá, how am I going to get through this financially, spiritually, emotionally, and physically? ¿cómo voy a pasar esto financieramente, espiritualmente y emocionalmente? She looked me in the eyes and said, Ella me miró a los ojos y me dijo, what did I say to you? God is in control. que yo te dije a ti que Dios está en control. He's going to take care of everything. Él tomará control de todo. I asked, but why me? Y yo le pregunté, ¿pero por qué a mí? And she responded with, God picked you because He knew you would be strong enough to handle it. Y ella me contestó, Dios te escogió a ti porque sabía que tú eras fuerte para resistirlo. She said she wished she could have traded places with me so I wouldn't have to endure this. Y ella me dijo que si pudiera, hubiese cambiado lugares conmigo para que yo no pasara por esto. I got upset because I couldn't imagine witnessing my family enduring something like this. Y entonces me enojé porque no podía imaginar a mi familia pasar por algo como esto. And I simply responded with, I would never let anyone trade places with me to go through this. Y yo simplemente respondí, nunca dejaría que alguien cambiara lugar conmigo para pasar por esto. There was some purpose, some reason behind all this. At the end of a challenging journey, I would be a different and new person. Pero había un propósito después de todo esto, porque sería una persona diferente después de todo esto. The first week of steroid treatment didn't work. La primera semana de los tratamientos de los esteroides no funcionó. And I hope that none of you will ever understand the feeling of confusion and frustration. Y espero que ninguno de ustedes va a entender el sentir de confusión y frustración. When you stare at a body part and your brain says move, but you see no response, just stillness. Cuando mira una parte de tu cuerpo y tu cerebro dice muévete, pero no se mueve. That stillness tried to trick my mind and heart into thinking to just give up. There was no point. There was no hope. Y como no se movía, eso le decía a mi mente, no hay esperanza. So the doctors moved on to the second treatment called plasmapheresis. Entonces los doctores siguieron al segundo tratamiento, que era plasmapheresis. Which is basically when blood is drawn from your neck through tubes. Es cuando sacan sangre de un tubo de tu cuello and it's filtered through a machine y lo pasan por una máquina where the plasma is removed from the blood donde sacan la plasma de tu sangre and is replaced with synthetic or authentic plasma. Y entonces lo reemplazan con plasma sintética o auténtica. And in my case, it had to be authentic. Y en mi caso tenía que ser auténtica, which was a little harder to get. que era más difícil de conseguir. And then after all that, the blood goes right back into your body. Después de todo esto, entonces regresa a tu cuerpo. I had to do this for 5 days. Tuve que hacer esto por 5 días. And the treatments took about 2 or so hours. Y cada tratamiento tomaba como 2 horas. The first time I was about to undergo this treatment, la primera vez que iba a pasar por este proceso, my dad was leaving to go back to Alaska. Mi papá regresaba a Alaska. And my mom was waiting in the waiting room. Y mi mamá esperaba en la sala de espera. I was scared because I realized I was about to see and feel the heat of my blood pass through tubes. Y estaba asustada porque me di cuenta que iba a sentir el calor de sentir mi sangre pasar por mi vena. All through my neck. Por mi cuello. But then I suddenly heard a little boy crying. Pero de repente oí un niño que lloró. And I looked over to my right to see a woman coming out of a small room. Y entonces miré a mi derecha y vi una mujer que salía de un cuarto pequeño. She was on a stretcher. Y estaba en una camilla. She sat there waiting with a straight and tired look on her face. Y estaba esperando con una mirada como cansada. A couple of minutes later, unos minutos después, a nurse carried the crying little boy out of the room. Una enfermera cargaba a un niño llorando del cuarto. And placed him in his mother's arms. Y lo sentó en los brazos de su mamá. The little boy was wearing a hospital gown. Y el niño tenía un vestuario de hospital. And his head was shaved. Y su cabeza estaba sin pelo. He was maybe around 6 or 7 years old. Quizás tenía 6 o 7 años. I realized I was staring at an exhausted mother. Me di cuenta que miraba a una mamá que estaba cansada. Who showed her son unconditional love. Que le mostraba a su hijo un amor incondicional. With a simple kiss to his forehead. Simplemente con darle un beso en la frente.
And with that, he stopped crying. Y con eso él paró de llorar. This boy Este niño was facing estaba enfrentando a monstrous form of cancer una forma enorme de cáncer, and intense treatments. un tratamiento bien intenso. I appreciated the strength Yo aprecié la fuerza this mother and son que esta madre e hijo carried together. tenían juntos. And I thought to myself, Y pensé entre mí, if that kid si ese niño could go through his challenging lifestyle, puede pasar por su manera dificultosa de vivir, then so could I. entonces yo también. God opened my eyes Dios abrió mis ojos to witness para ser testigo, patience, para ser testigo de paciencia, love, and a bond between two people del amor y la unidad de dos personas that could never be broken even with a life-threatening disease one carried. que no podrá ser roto ni por una enfermedad mortal. The first time I was able to move my heels up and down La primera vez que pude mover mis tobillos para arriba y para abajo were during my leg exercises. era cuando hicieron los ejercicios de mi pierna. My mom and my dad were able to witness Mi mamá y mi papá pudieron ser testigos, the miracle in person. el milagro en persona. And right before my eyes, I was watching God at work. Y ante mis ojos estaba viendo a Dios trabajar. Every day from then on, Cada día después de ahí, I was moving a centimeter more and gaining a pinch of more strength. estaba moviéndome 1 centímetro más y un poco más de fuerza. And to my surprise, Y para mi sorpresa, I was patient in receiving these results. fui bien paciente hasta que recibí los I'm a very resultados. patient person for those who know me. Yo soy una persona muy paciente para esos que me conocen. I have to laugh in the enemy's face because Tengo que reírme. he knew exactly where to throw the punch, so to speak. He knew exactly where to throw. Él supo exactamente dónde tirar la mano. He knows how important my family, friends, and school and life is to me. Él sabe qué tan importantes son mi familia, mis amigos y mi escuela. I'm a very independent girl, but Soy una muchacha muy independiente, I had to learn to lean on the shoulders of family and friends, even strangers, pero tuve que aprender a confiar y recostarme en los hombros de mi familia y hasta de extraños to do even the simplest daily life tasks. para hacer las cosas más simples diarias. I am a very private person, Soy una persona muy privada and yet I had to be exposed and stripped away of my privacy. y tuve que ser expuesta y quitada y robada de mi privacidad So others could take care of me and my medical condition. para que otros pudieran cuidarme y con mi condición médica. I had very little patience, Tenía poca paciencia, fear of being restricted around my legs. con temor de ser restringida con mis piernas. Was in the middle of finals with my family in another state. Estaba en el medio de las finales en la escuela y con mi familia en otro estado. But I was so grateful that God kept me calm, Pero estaba tan agradecida que Dios me mantuvo calmada, patient and happy and courageous. paciente, contenta y con valor. I was able to finish my classes with some extra given time, Tuve la oportunidad de terminar mi clase con más tiempo que me dieron. and my family